Цәыббрамза 18 рыҽны Мраҭашәарахьтәи афронт аҩадатәи аладатәи ахырхарҭақәа рыла ижәылоз аԥсуа еибашьцәа Шьром ақыҭан рҽеиԥыршьуеит. Амшын аԥшаҳәала иаауаз аибашьцәа Аҟәатәи ауарашыршырҭа азауад азааигәара иааихьан. Убри аан урҭ ирылшеит ақырҭқәа рбаталион аруаа рҭархара. Арҭ амшқәа рзы Қырҭтәыла архәҭақәа иаҳа-иаҳа рҽахьеидыркылоз аҵыхәала, ҳаруаа ԥхьаҟа ацара шырцәуадаҩхозгьы, рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа нарыгӡон. Иааркьаҿны иаҳҳәозар, абри Нижнее направление ҳәа иҟаз, Нижний мост, убра Аҟәатәи абаталион, ахԥатәи абаталион, Қәҭели Зураб дахьыҟоу, егьырҭ агруппақәа рацәаны иҟан, рызегьы уажә исгәалашәаӡом. Убарҭ ҵаҟатәи ацҳала еихжәылоз убра аиҳабыс сара срыман, егьи ҳбригадаҿ, актәи абригадаҿ ф-баталионк ыҟан, егьырҭ абаталионқәа Руслан Зардениа инапаҵаҟа иҟан, хәахьтәи ацҳала ижәылон. Адырҩаҽны ҳарҭ актәи алиниа ҳәа изҿу, дара ҳаӷацәа ахьҭатәаз, актәи амшала уа ҳаннеи, ус нас, ус ахәрақәа зауаз ыҟоуп, егьи, аха аԥсҭбара ҟамҵакәа, егьимкәа, убра актәи алиниаҿ ҳаннеи, нас уа ҳанҿасыр акәхеит, ашьхалаҟа еилбаауаз егьи ус ҳаизԥшны, нас ус планла ус иҟан. Мы заранее прошли на Гварду с боями. Когда мы прошли на Гварду, мы ещё ждали. Неделю мы ждали, нас дальше не пускали. Неделю мы ждали, и когда уже внизу нормально дело пошло, и бригада наша, значит, дала команду продвигаться после Гварды. Вот мы захватили Средний Келасури, «Путь к коммунизму», там есть колхоз. Вот. И вот эту территорию освободили, спустились к турбазе. Ҽнак иалагӡан ҳаруаа ирылшеит ақырҭқәа реибашьыгатә машьынаки абџьари аџьаԥҳани рымпыҵахалара. Ҩымш рыла иҭархан Қырҭтәыла аруаа 50-ҩык, ихәыз 200-ҩык иреиҳан 20-ҩык тҟәан. Аԥсны ар рымшынтә мчқәа иааныркылеит Қырҭтәыла аӷба. Арҭ амшқәа рзы аԥсуаа ирцәыӡит 17-ҩык аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Дҭахеит ажәабжьҳәаҩ, афольклорист Мирод Гәажәба. Ақырҭқәа иԥыржәаз ҳтанк иҭаблит ԥшьҩык ҳаибашьцәа. Аидыслара ӷәӷәақәа цон Аԥсны мрагыларахьтәи афронт аҿгьы. Урҭ амшқәа рзыҳәан аибашьыгатә ҳаирпланқәа аӷбақәа рхы иадырхәозма ақырҭқәа? Рхы иадырхәон, иаарымазгьы рхы иадырхәон. Убри ами артгьы уи иаҳгарын Аԥснытәыҟа даараӡагьы ацәыӡра ҳауан, избанзар, аӡәымзар аӡәы дызмиз. Владислав Григори-иԥа Арӡынбагьы дысзасит, Мираб иҟоу абра, ирҳәо иалагеит, амҩа ауртит, егьи акы шәацәымшәан, Владислав Григорьевич, ишахәҭоу иаҳкуп, ҳаԥсуа зегьы абра ҳақәтәоуп аниҳәа, суҳәоит акеиԥш акы, абас, абас, дигәырӷьеит, игәгьы шьҭнахит, абас анырҳәа игәы канажьуан, хәҭамкәа, аха. Ибжьалагьы егьи иаргьы дкархан дшаазгьы ибзиан дцәажәеит, ибзиан дҳацәажәеит, уи дансацәажәозгьы зыӡырҩуаз аҷкәынцәа зегьы ргәы шьҭнахит. Ас аиҳабы дҭалан данҵаауа иҟоу егьи аниҳәа. Аиааира амш иаҳа-иаҳа иааигәахон.